kózge kórinbeydi, shawqım shıǵarmaydı. Biraq ol kelgende qalalar bosap, kósheler tım-tırıs boladı. Anıǵıraǵı, ómir toqtaydı. Tariyxta adamzat kóplegen urıslar, revolyuciyalar, apatshılıqlardı basınan keshirgen. Biraq eń kózge kórinetuǵın dushpanlar emes, áyne kórinbeytuǵın viruslar sebepli kóp adam qurban bolǵan. Olardıń dini de, milleti de, shegarası da joq. Tek bir nárse menen saylaydı. Biypárwalıq. 1347-jılı oba, 1918-jılı bolsa ispan grippi, al 2020-jılı bolsa COVID-19. Bul pandemiyalar adamzat turmısın pútkilley ózgertip jiberdi. Hám artında bir soraw qaldı. Adamlar bul pandemiyalardan ne úyrendi? Búgingi videomızda biz tariyxqa názer taslaymız, yaǵnıy ólim qusı nıqabındaǵı shıpakerler, ispan grippi qalayınsha Evropanı jawlap alǵanlıǵı hám pandemiyanıń bizge qaldırǵan sabaqları haqqında sóylesemiz. Bul Aydın kanalınıń jańa sanı. Men Aygúl, basladıq.